Puila no media rokno hambai. Tini norokno puila ringmani khe bono, chwng Tipra Motha Simna Block Committee ni wngwi miya je kaisa lai thangnai Hajamara o je gothona no twi. Naidi norok, naidi chini Tipra Motha rok sompurno ah jaga kuno jorito kwrwi ah gothona no, ah gothona o. Chwng norok saimana je chini Simna kendro o lai thangnai election phuru rogo kuno walai sulai bulai toklai rok obo bo wngya, susto santi no tongo. O jaga o chini miya Hejamara bazar bar Ronobir Debbarma tei Shailendra Debbarma chini Tipra Mothani somorthon no, borok kintu a gothona o kwrwi, borok Hejamara bazar ni borok ni bongni kami o auto o kai thangmani. A somoyo borok BJP rok community hall o tamni jani borok bai borok gundugul wnglaiwi walai sulai wnglai tonglaikha. Hwnkhe a jorao no chini Ronobir Debbarma tei Shailen Debbarma borok jehetu a amchaini no borok thangwi naikha, auto bathagwi swngkha, "Tamo wnglai norok oro?" Hwnwi hinmani pore hwnkhe borokno emon je phaiwi khuk sitra bai borokno kok sakha, emon je kok sakha abo sanani motoliya, hwnkhe no daga chopa wnglaikha, hwnkhe borok pore khe borok bulaima pore hwnkhe borokno bo buwi borokno tabuk hospital o khiklai rikha. Kintu obo hai gothona rok khub selengma sisa, omo mwchangya, omo naithokya. Tini omono no sathai khlaio, borokni bisingo hoito borok gundugul wnglaino mano, ba wngkhana. Chini Tipra Motha o jaga kuno jorito kwrwi o gothona o. Chini Ronobir Debbarma tei Shailen Debbarma borok bazar ni bar nogo auto kai thangmani a jaga o omo hai gothona wngkha. Tabuk norokno kok singchawi tongo, norok Tipra Motha rokno chopro bwnwi. Omo tei nokni Simnani mungwi tongo block president tamo sana? Naidi chini Tipra Mothani chini kisu kisu neta rokno borok omo hai khe case rok jorito khaiwi, mamla khaiwi chini Tipra Mothano kwrak phan no belinani bagwi borok chaitogwi tongo. Mo tini omo waisa ya, kwbangma jaga no chaitongo. Ebong boni gothona norok naidi kwbangma jaga, boni nijera nijera bisingo no gothona wngo, chini borok no bero. Tini Khowai Tokchaya rogo norok nukho na Mann Ki Baat rok, o jaga rogo je gothona wngma rok, nini Takarjola rogo je borok borok wnglaimani, o jaga tak chini Simna o bo borok borok gothona kha, Tipra Mothano silka. O swkango tei even koyekta din swkang bongni block chairman ni chamber o thangwi borok nijra nijra bulai pai bukha, rubber chara no twiwi. Tini o jaga bwskang election phai tongo, borok sao vote bachanai, bongni group vision borok borok bulai tongkha. Omo belai kheno chaya, obo chwng omo hai khe nugwi tongo chini o elaka o. Boni group vision tongo, borok bai borok. Vote bachanani, sudu vote bachanani bagwi. Miyani je kom se kom prakton CM, orthat tabuk bortomano Poschim Tripura jelani MP. Bo phainani hwnkha khe kom se kom nini SDM level o sana nango, ba nini chini oro jonoprotinidhi wngwi khoroknwi tongo. Chini minister borom gwnang sir Biswaketu Debbarma, tai borom gwnang EM sir Rabindra Debbarma tongo. Kunu information kwrwi. Ar chwng lai thangnai Lok Sabha nirbachono chwng Tipra Motha, Tiprasa Accord wngkha BJP bai. Chwng BJP bai wngkha khe chwng BJP no chwng somorthon khai chwng vote rwi hoka. Oro chwngbo kaisa sorkar tongo. Chwng tamni chwng borok bai chwng bulainani. Obo to chini culture ya, chwng amtwi kunu kwrwi bulai thini. Norok nugo obo chwngno je silchamani, obo sompurno bertho. Othocho je tabuk je Bipin Babu, Bipin Debbarma je huskanimulok je kok sai tongmani, abo bini kokno borok saina hakhe chao hai se. Bo je osanti sristi khlai nai tongo, amo khub chaya. Tabuk kwbangma bumung, mane, nokni Tipra Mothani bisingo, mane, kwbangma case khlaijak, bumung already nokhor thangkha. Aboni tei tamo sanai, norok khaiya jotoi se nokni bumung khlai thangkha. Naidi, chwng bo haino aswk tongglak. Borokni lai thangnai kwbangma jaga rogo chini borok a jaga thwse thangya, abo poito se case khai tongo. Kaisa kotorma policy tong tongo. Tini jodi o jaga sai thangkha khai, prakton montri, othocho tak Poschim Tripura jelani MP bo phainani. Kunu kaisa o jaga police nukya, kichu wngya. Ma police kwrwi a jaga o. Tini police tongkha khai to obo hai gothona bo wngla khamu, borok borok phano. Tini o jaga no ma sao, ereng ereng khai Tipra Mothano tini neta rokno je mamla mukoddoma khai chini phan belina naimani, Amo borok imang, imang tongnai boni hai se. Chini borok je bujaknai rok, borok bo to file khaijak case. Abo dati dati khe arrest ma khlainai, abo chwng se abo dabi khai. Bujaknai sabo bujak? Chini Ronobir Debbarma, Soilin Debbarma, borok hospital o kwlaikha. Borok bazarni, Hejamara bazarni nogo auto o kai thangmani, a jaga tamo wnglaikha hinwi naikha hwnkhe, bono bukhuk sitra karwi daga chopa wnglaikha, chini borokno bui rohorkha. Tobe o jaga Tipra Motha bongni program. Committee hall bisingo to abo hai kator kator ni bisingo wnglai. Borok phataro thang naikha, oro bongni elaka o, borok bong para aro no bong kami, bazarni kiphil phuru borok nukha oro tamo wnglai. Gala gali se wnglaikha, borokno phataro bui khikha. Aro tei kaisa kok, mane, koktwma thumnai Kamal Kanti Tripura bujago hwnwi, mane, Tipra Motha no buborok hinwi no kok achai tongkha. Obo ki Tipra Motha da bukha bwtwi Kamal Kanti Tripura media no? Naidi, Tipra Motha thwisi thangya khe, Tipra Motha bahai khe chini sangbadik, chini khoroksa takhuk sangbadik no Kamal Kanti Tripura no Tipra Motha bahai khe bunai. Chini Tipra Motha a jaga jorito se kwrwi thwisi thangya hwnkha khe bahai khe sangbadik no chwng bunai. Bo to somajni, somaj poriborton ba sothik songbad no prodan khainai bekti no bahai khe yak tiswi bunai ba. Tipra Motha kwse kwrwi hwnkha khe bahai khe aro Tipra Motha bunai bono. Ar tei kaisa sangbadik rokno ang obono request khaio. Kaham khe kisa chetroi nai, mane news rok khlai bai khe ba khe ba, teibo kaham wngo. Sothik bhabe kaham todonto khai. Borokni je aswk jona mane case khlaijak, obono mane borok to jodi arrest khainani mane Bipin Debbarma bo saka. Mane borok action khai, chwngbo action khainai hinwi. Abo tei norokni tamo saboni case? Mitha mamla borok protahar ma khainai. Chwng Tipra Motha Simna Block Committee bo ereng ereng aswk tongglak. Chwng obono no ma sao, je jaga chwng a jaga kunu jorito kwrwi chwng thus thangya. Chwng ereng ereng je mamla rijakmani, amo borok protahar ma khainai. Oro tini sabo sabo oro manthai? Tini tongo chini Tipra Motha, chini Simna Block Committee ni wngwi, chini Working President, Vice President, member rok tongo, tei Sub Zonal ni Chairman, member rok, Vice Chairman rok bo tongo. Hambai.